السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ في هاد لا فيديو غادي نشوفو لي برانسيپ كونطابل فوندامونتaux دو لا كونطابيليتي جينيرال سولون لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. يعني لا كونطابيليتي ضروري خصك باش تخدم لا كونطابيليتي خصك تكون كتحترم هاد لي برانسيپ، هاد لي 7 برانسيپ كونطابل فوندامونطaux. عندنا les principes de la comptabilité générale. Le Code général de la normalisation comptable, CGNC, a retenu 7 principes fondamentaux pour synthétiser les différents postulats, conventions et qualités comptables. Premier principe, le principe de continuité d'exploitation. Le principe de continuité d'exploitation. Les états de synthèse sont établis dans un objectif de poursuite de l'activité. Ce principe est abandonné en cas de faillite, c'est-à-dire liquidation. Le principe de continuité d'exploitation qui أولينا هذا البرانسيب أن السوسيتي خصها تكون تكمل ليكسبلوطاسيون ديالها، يعني من بعد ما تحضر واحد لي كونط انيول، السوسيتي خص تكون عندها النية انها تكمل النشاط ديالها. علاش؟ حيت هادشي كيكون عنده تأثير على لي كونط انيول. هذا بالنسبة للبرانسيب دو continuité d'exploitation. Deuxième principe, le principe de permanence de méthode. Les états de synthèse sont établis, on applique les mêmes règles d'évaluation et de présentation. Maintenant, le principe de permanence de méthode كيقولنا بأن السوسيتي خصها تحترم، يعني ملي كتبغي تصايب لي زيتا سانديز ديالها نفس ميم لي ريغل و لي ميثود ديفالياسيون و البريزونطاسيون، يعني شاك اني خصك تبقى تستعمل نفس لي بريزونطاسيون نفس لي ميثود، متبقاش دير التغيير. Troisième principe, le principe du coût historique. Les valeurs inscrites, c'est-à-dire déclarées, restent intangibles, quelle que soit l'évolution ultérieure de la monnaie, la valeur des éléments. Maintenant, le coût historique, les immobilisations qui trouvent la valeur nominale. بالنسبة هاد البرانسيب، يعني لي زيليمون كندخلوهم في البيلون بلا فالور نومينال ديالهم، يعني ما كنشوفوش لاكتواليزاسيون ديالهم، يعني دائما كنخليهم بلا فالور نومينال. Quatrième principe, le principe de spécialisation des exercices. Les charges et les produits sont rattachés à l'exercice concerné. Maintenant, la régularisation des charges et produits. Le principe qui est le principe d'indépendance des exercices ou spécialisation des exercices. Le principe بأن chaque exercice a les charges ou les produits ديالو، بحال les charges كونسا d'avance ولا les produits كونسا d'avance. كاين شي حاجة ما غاديش نستعملوها هاد لاني هادي، غادي نستعملوها حتى لاني سويفون، يعني خصني نحيدها نخليها حتى العام الجاي.
Maintenant, le principe de prudence. Seuls les produits certains sont comptabilisés. Les charges même probables sont toujours comptabilisées. هنا في هذا البرانسيب كيقول لنا بلي خصنا نتجنبو نديرو ان ترانسفير sur des exercices futurs. يعني باش ما يكونش عندنا واحد التأثير على لو باتريمون ولا لو ريزولطا ديال هاد السوسيتي. يعني في هاد الكا هادي كندويو ملي كندويو على البرانسيب دو بريدونس كندويو على لي بروفيزيون. Principe 6. Le principe de clarté. La comptabilité est tenue conformément au coût général de la normalisation comptable, CGNC. Les compensations entre les écritures ne sont pas admises. Non, ما كنديروش في هذا البرانسيب ما كنديروش compensation entre les écritures. Le principe كيقول بأن الشركة خصها دير لا كونتابيليتي تكون متطابقة مع الكود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونتابل. يعني خصنا نحترمو هاد لي ديسبوزيسيون لي جابهم الكود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونتابل. خاص نديرو لونجسترمون دون لي كونت بلا ما تكون الكومبونساسيون بيناتهم. هذا البرانسيب دو كلارتي يعني الكونتابيليتي خاصها تكون واضحة. Dernier principe, le principe de l'importance significative. Les états de synthèse doivent refléter et réveiller tous les éléments dont l'importance peut affecter les évaluations et les décisions. Le principe كيقول لنا بأن لي زيتات سانتيز خاص يبينو لينا جميع المعلومات اللي تقدر يعني تانفلونسي لوبينيون ديال الناس اللي عندهم اللي غادي يقراو هاد لي دوني هادو باش ياخدو لي ديسيزيون. يعني يكون داكشي واضح في لي زيتيك على لا سيتواسيون ديال لونتربريز، الريزولطا، لو باتريمون، la situation financière et les résultats de l'entreprise. يعني يكون داكشي يعني أي حاجة خاصها تكون في هاد لي زيتا دو سانتيز. هادو لي 7 برانسيب كونطابل فوندامونتو. عندنا واحد étude de cas. Cas numéro 1, selon quel principe l'entreprise établit ses états de synthèse, on applique les mêmes méthodes d'évaluation et les mêmes de présentation d'un exercice à l'autre. On a le principe de permanence de méthode. Cas numéro 2, les opérations doivent être enregistrées dans les comptes et sur les rubriques adéquates. Non, on a le principe de clarté.